IFM News. Lokal. Idol Bernard, please come in. Yes, very good morning. Naimas-imas ko. Kasi kita kagundaw. Sana all. Pinaalat at ta. So, okay. Iti Ilocos Norte Electric Cooperative nagtali na iti kangatuan nga rating. Kahit nangasawen, iti good financial status kaya nakasapay iti napintas nga management iti AAA rating. No, sa dino ket naman pa nga ado digiti backlog si laing kalabes yun na naglabas nga tawtawen nang nanguna pa laing ka digiti financial status ka digiti may pagarup nga anomalya. Ket dito ket saanan niya silang batampay ni acting general manager Cipriano Perry Martinez gaputa the ticket aday in korte, sub judice. Nga makabito agad daway ket agtutuloy iti nabintas sa serbisyo iti Ilocos Norte Electric Cooperative. Dati pa nag-adjust iti kuryente nangangaro natin na inayon na 1 peso iti dayto nga bulan iti rating tayo nga nagbaling nga 11.6191 ket may kagapo kapelaeng kadigiti naglabas nga tawtawen nga ina deferred digiti ket nabulod pelaeng iti electric cooperative kadigiti nagdumang financial troubleshooting nga nagbalin problema iti nadakamat nga kooperatiba. Isot ka po ng alpasan kadigiti nga nasimpa ka nagulod da iti AAA rating. Nag-dispenser met ni acting general manager nga minta digitoy ket once pa kay naigan maiti politika no di personal trabaho laeng iti Ilocos Norte Electric Cooperative. Digan taman diri sa magmamuno lang nga paset iti panagsalita na. Ganyan po ang ating presyo ng kuryente. At also, I would like to personally apologize. At the end of the day, although may mga rason naman kung bakit ganyan ang presyo ng kuryente, I explained it to you. At the end of the day, as GM of INEC, ako po yan. I am not one to shun responsibility. Although may dahilan kung bakit ganyan, at the end of the day, still, ako pa rin na I really personally apologize. Paset, panagsalita ni acting general manager Cipriano Perry Martinez. Simula kami dito yung issue. Gapot ada nagdiferensyaan digiti kakailan tayo consumers no apay iti tiyempo ti Gobernador Matthew Marcos Manotong itatan Vice Governor ket naipababa iti rating iti kuryente ngem iti rating administrasyon ket nangimato iti 1 peso ket dakil nga banag deta nga maynayon kadigiti rates to digiti baybayadan tayo nga iti kuryente iti tunggal bulan digitoy ket maipanggep kada iti paylaeng status iti babaybayadan iti Ilocos Norte Electric Cooperative ket saan nga iti politika. Damag manipod iti Ilocos Norte Electric Cooperative para iti IFM News, Idol Bernard Fair, Tatak RMN. IFM